милли биҙәү өҫтәребеҙ һәм милли биҙәктәр һалып эшләнгән көнкүреш әйберҙәре тормошобоҙҙа үҙенең лайыҡлы урынын ала башланы. Уларҙы эшләүсе оҫталар ҙа арта. Бөгөнгә саҡланып килгән тағы бер хазинабыҙ — ауыҙ тел ижады, йәғни фольклор. Милли ҡомартҡыларыбыҙҙың тап ошо туры тураһында һөйләшербеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы филология фәндәре докторы, Өфө тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының бүлек мөдире Гөлнур Хусаинова. Гөлнур әүеліне һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Беҙ ауыҙ тел ижадын, фольклорҙы ғөмүмән боронғо ҡомартҡы тип ҡарарға күнеккәнбеҙ, әммә халыҡ ижады бөгөн дә туҡтағаны юҡтыр. Килешәһегеҙме? Ниндәйҙер дәрәжәлә килешәм, әммә барыбер элекке халыҡ ижадының классик өлгөләре әлбиттә тарихта, яҙма ҡомартҡылар булараҡ ҡына һаҡлана. Бына әле 60-нсы йылдар башында уҡ кирәймәргән, эсе бошоп яҙған нейҙәре бар, урындары бар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең эпик ҡомартҡыларыбыҙҙы яҙып алыу йылдан-йыл ҡыйынлаша тип, әле ул ваҡытта. Хәҙер ярты быуаттан ашу ваҡыт үткән бит инде. Бына экспедициялар мәлендә нимә күренә? Ысынлап та ҡайһы бер жанрҙарыбыҙ беҙҙең үҙгәрә, йәшәүен дауам итә, хатта яңылары ла барлыҡҡа килә. Шул уҡ таҡмаҡтар, бына бәйет жанрҙары бит инде. Әле үҙегеҙ ҙә иғтибар иткәнһегеҙҙер, социаль селтәрҙәрҙә шунда уҡ коронавирусҡа бәйле таҡмаҡтар бер артлы килеп сыға башланы бит инде. Бына иң моғайын мобиль, иң теге яңырыуға дусар жанр, беҙҙең традиционный жанрҙарҙан шул таҡмаҡтарҙыр тип уйлайым. Шулай уҡ бына беҙҙең нейҙәрҙә, халыҡ араһында бәйет ижад итеүҙә бик туҡтағаны юҡ. Тимәк, ул да шулай дауам итә. Ул да шулай уҡ йәшәүен дауам иткән жанр. Бәйеттәрҙең күберәк теге, уның бит инде нигеҙендә драматик, трагик ваҡиғалар ята. Бына кемдеңдер яҡын кешеһе йәки ауылда хөрмәтле, яратҡан берәй кеше ҡапыл китеп барһа, йә теге фажиғәле үлем менән үлһә, шуларға ҡарата бына бәйеттәр яҙыу традицияһы һаҡлана килә. Шунан тағы бер нимә тип әйтәйем, моментты билдәләп үтәһем килә. Бына Афганистан, Чечен һуғышына арналған бәйеттәр ҙә халыҡ араһында йыш осрай. Беләһегеҙ бит инде, ҡайһы бер беҙҙең егеттәребеҙ шундан әйләнеп ҡайтманылар. Бына шуларға арнап йә уҡытыусылары, йә ата-әсәләре, хатта классташтары сығарған осраҡтар ҙа бар. Бына егетте йәлләп инде шундай ғүмеренең ваҡытһыҙ өҙөлөүенә әрнеп дигәндәй бәйеттәр сығаралар. Бына был жанр. Теге тарихҡа китә барғандар, ана шул эпостар, шулай булыуға ҡарамаҫтан халыҡтың хәтерендә барыбер улар тураһында ла мәғлүмәт йәшәй. Улар әйтәләр, эйе, булған шундай эпос. Бына бигерәк тә Иҙүкәй менән Мораҙымды, ул бит инде тыйылған 44-нсе йылда. Шуға күрә бына Миәкә районына барһаң, эйе, шул булған шул. Тик бына беҙ был тауда Иҙүкәйҙең ерләнгәнен, күрше тауда уның килененең ҡәбере булғанын беләбеҙ, ә уның улы Мораҙым Күгәрсен районында мына шундай төрлө мәғлүмәттәр яҙып алырға мөмкин. Ә эпостың үҙен әйтәйек, бына ошо Иҙүкәй Мораҙымды бер юлында әйтә алманылар. Был берҙән шул тыйылғандан булған бер инде, партияның ҡарары менән тыйыла бит инде ул 44-нсе йылда. Феодаль, теге боронғо нейҙе популярлаштырыусы әҫәр булараҡ. Ә бына Ҡуҙый Көрпәсе менән Майынһылыу әҫәре йәшәүен дауам итә тип әйтеп булмай инде. Яҙып алырға мөмкин теге тулыраҡ йөкмәткеһен. Бына 2010 йылда Курган өлкәһендә яҙып алырға тура килде, 2016 йылда, 2017 йылда Архангель районында яҙып алдым мин. 2010 йылда Хайбулла районында яҙып алырға тура килде. Бына Ҡуҙый Көрпәс менән Майынһылыуҙы күрәһегеҙ. Хайбулла, Курган, Архангель. Ҡуҙый Көрпәс менән Майынһылыу эпосының 2 версияһы билдәле беҙҙә. Ғәлимүссәләм версияһы тибеҙ, йә уны беҙ ҡоншаҡ версияһы тип тә йөрөтәбеҙ. Икенсеһе Биләев версияһы. Белеүегеҙсә бит инде 1812 йылда Биләев, Тимофей Биләев урыҫ телендә баҫтыра был әҫәрҙе бит инде, Ҡуҙый Көрпәс Майынһылыуҙы. Бына унда ул версияла бәхетле тамамланыш. Ҡуҙый Көрпәс менән Майынһылыу өйләнешәләр, уларҙың балаларынан теге башҡорт халҡының төрлө нейҙәре тарала инде, ырыуҙары.
Галимов Сәләм версияһына бына трагик тамамланыш менән булган әҫәр ныҡ таралған. Шулай да бына Биләй версияһының бер варианты Архангель районында 1956 йылда яҙылып алған булған. Шуға ҡыҙыҡһынып, мин тағы Архангель районына бына 2017 йылда бардым, ысынлап та. Унда бына Зилә ханым әйтте, Архангельда йәшәүсе, беҙҙең һәр бер ауылдың үҙенең варианты бар ине. Һәм уларда бына ул һөйләгән варианты бәхетле тамамланыш, тере ҡала, йәшәйҙәр артабанда. Бына ошо теге моментты бына билдәләп үтәһе килә инде. Тимәк, икенсе Биләй версияһының да бына варианттары 3 булды инде, 2 булды. Һәм ауыз тел ижады өлгөләрен бер урынға туплаган күп томлы йыйынтыҡ бар белеүебеҙсә. Әлеге ваҡытта уның нисәнсе томы донъя күрҙе икән? Билдәле булыуынса бит инде 1972-1982 йылдарда 18 томлыҡ башҡорт халыҡ ижады донъя күрҙе. Шунан һуң 1987 йылдан алып 2010 йылға тиклем беҙҙең Башкирское народное творчество 12 томда рус телендә донъя күрҙе. Һәм бына 2000 йылда, хатта беренсе томы 1995 йылда сыҡты инде, ул йола фольклоры. Эш башланды инде Әхмәт ағай Сөләйманов етәкселегендә 2000 йылда 36 томдағы киңәйтелгән тупланма тигән теге менән инде. Йыйынтыҡ сыға. Йыйынтыҡ был күп томлы ғилми хеҙмәт инде ул. Нисәнсе томы донъя күрҙе һәм унда ниндәй материалдар тупланған? Һуңғы томда әйтәйек. Иң һуңғы том 15-нсе том, ул былтыр сыҡты, мөнәжәттәр томы. Бына әгәр дә 12 томлыҡтарда был жанрға арналған томдар булмаһа, бына 36 томда өр-яңы жанр, өр-яңы жанр түгел инде ул. Үҙегеҙ беләһегеҙ, совет осоронда дини фольклор, беҙҙең дини фольклор тип, дини әҫәрҙәр иғтибарҙан ситтәрәк ҡала килде. Һәм мөнәжәттәр йыйылманы түгел, улар йыйылған, ул бар. Тик баҫылмағандыр. Архивта улар бар. Ҡайһы бер йыйынтыҡтарда ла бына Фәнзә Айтбаевнаның йырлы көйлө уйындар, дин фольклоры, шунда бар улар. Ара-тирә текстары баҫылған. Бөтөнләй йыйылмағанда, юҡта тип әйтеп булмай. Әммә том булараҡ бына 2015 йылда Розалия Сандиана Солтангәрәева әҙерләгән том донъя күрҙе инде. Бөйөк Ватан һуғышында Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығын ҡаршы алған саҡта, моғайын һуғыш йылдары фольклорында телгә алыу кәрәктер. Был осорҙа ниндәй ауыҙ тел ижады жанрҙары киң таралған булған? Бынан бер 15 йыл элек минең башыма шундай уй килде. Кирәй Мәргәндең Ватан һуғышы тигән бәләкәй генә йыйынтығын 60 биттән торған күргәс, шуны яңынан баҫтырыу теләге тыуҙы. Шуға мин бер йәш коллегама мөрәжәғәт иттем. Әйҙә ошоны китап итеп әҙерләйек. Ҡасан сыҡҡан бит инде ул 44 йылда сыҡҡан китап. Әйҙә шуны бына еңеүҙең 60 йә 65 йылына китап әҙерләйек дип. Ана шулай итеп башланған эш, теге материал күбәйгәндән күбәйҙе, ул бына томға әйләнде. Һәм бының том булыуына тағы ла бер сәбәп, 2007 йылда мине йәлеп иттеләр башҡорт халҡының тарихы тигән күп томлыҡ хеҙмәттең 6-нсы томында ҡатнашырға. Ана шул ваҡытта мин инде маҡсатлы рәүештә Бөйөк Ватан һуғышына бәйле материалдарҙы күпләп йыйҙым. Һәр бер экспедицияла һораным. Һәр бер экспедициянан мин хәтирәләр бигерәк тә күп итеп яҙып алып ҡайттым. Сөнки хәтирәләр бик йыйылмаған ине. Ул йүнәлештә бик һаҡланмаған хәтирәләр. Шуға бына күберәк хәтирәләр бүлеге инде ошо 2007-2018 йылда яҙып алынған әҫәрҙәрҙән тора. Шул хәтирәләр араһында миңә ҡалһа иң булғаны Учалы районында Буранбай ағайҙан һәм Сафиуллин ағайҙан яҙып алынған Украинаға мал ҡыуыу тураһында хәтирәләрҙер моғайын. 9 ай буйы улар бара бит инде Харьковҡа. Шунда бына әле информанттарҙың бере әйтә, Сталин умный мужик булған ти. Ул бит поезд менән дә ебәрергә фарман бирә алған шул һыйырҙарҙы. Ә ул бит юҡ, поезды шартлатыуҙар бар тип уйлағандыр инде, йәйәү ҡыуырға ҡушҡан тип. Бына шул бер нисә ҡатын, бер нисә үҫмер Харьковҡа ошо 450 баш малды алып барып еткереп, теге фашисттардан таҙартылған территориялағы колхоздарҙы аяҡҡа баҫтырыр өсөн ошо малдарҙы ҡалдырып китәләр инде.
Сынапта үсмерҙәрҙең һәм ҡатын-ҡыҙҙарҙың ҡаһарманлығы тип Әйе, әйтә уларҙың алышлы. ҡаһарманлығы 3 йыл ғына аша үтәләр улар. И шулай булһа ла, Юғалтыуға да барып еткерәләр. ҡайҙа паром менән сығалар, Ағиҙелде йөҙөп сыҡтыҡ, ти. Малҡайҙарҙың шул тиклем тыуған илен ташлап китәһе килмәй, ти. Теге кире боролалар да кире боролалар. Бигерәк тә ошо үҙебеҙҙең Башҡортостан территорияһын сығып киткәнсе малдар менән ҡыйын булды, тиҙәр инде. Боролалар да ҡуялар. Ҡиммәтле хәтирәләр яҙып алғанһығыҙ сынапта. Әйе. Бына һеҙ әйттегеҙ, күп кенә экспедицияларға йөрөйбөҙ дип. Быйылғы билдәле сәбәптәр арҡаһында моғайын да экспедициялар кисектерәлер, әммә фольклорсылар моғайын да эшен туҡтатмайҙыр. Әлеге ваҡытта ни менән шөғөлләнәһегеҙ? Ысынлап та бына перестройка ваҡыты тип әйтәйек инде, үҙгәртеп ҡороуҙар заманында беҙҙең экспедициялар бер 10 йылға туҡтап торҙолар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ бик күп материалды юғалттык. Ә бына 2003 йылда беҙ яңынан башлап ебәрҙек был экспедицияларҙы. Һәм 2004 йылда беҙ инде Кирәй Мәргәндең маршрутын ҡабатлау ниәтендә параллель рәүештә теге республикадан ситтә йәшәгән милләттәштәребеҙҙең дә фольклорын күҙ уңынан ысҡындырмаҫҡа 2004 йылдан бына 2015 йылға тиклем ул төбәктәргә лә экспедициялар ойошторҙоҡ. Үҙебеҙҙең төньяҡ райондар һирәгерәк бит инде өйрәнелгән. Унда бөтә райондарҙы ла тиерлек йөрөп сыҡтык. Шунан йөрөп сыҡтык көньяҡ райондарҙы. Улар бит инде беҙҙең һәр ваҡыт бай булды. Бигерәк тә Хайбулла, Баймаҡ, Бөрйән, ул райондарҙың материалдары иҫ киткес тип әйтәм мин. Был материалдар барыһы ла томлыҡтарға инделәрме һуң улар? Юҡ, барыһы ла томдарға инмәне. Бына һуғышҡа бәйлеләре инеп китте бына был томға. Ҡайһы бер мөнәжәттәрҙе индерҙек. Барыһы ла инмәгән әлбиттә. Әммә беҙ уларҙы айырым йыйынтыҡтар итеп сығарып киләбеҙ әле, тик экспедиция материалы булараҡ ҡына. Бөтәһен дә түгел, өлгөрмәйбеҙ. Беҙ бит 5-6 ғына кешебеҙ. Шуларҙың да 3-үе генә тулы ставкаға эшләй. Аспиранттар хәҙер беҙгә килмәйҙәр. Димәк, әле һеҙҙең бына ошо изоляция осоронда был материалдарҙы өйрәнеп, туплап, айырым йыйынтыҡларға йыйыу мөмкинлеге бар. Тағы ла бер мөһим һорауға яуап бирәйек тә, тапшырыуыбыҙҙы йомғаҡларбыҙ. Ни өсөн фольклорҙы өйрәнеү мөһим? Фольклор бит ул беҙҙең теге, нәмә тип әйтәйем, саф һауабыҙ һымаҡ. Бына ауылдарға барһаң, әбейҙәрҙе, эй, балаҡайым, изге эш менән йөрөйгөҙ, ата-бабаларҙан ҡалған мираҫты иҫкә төшөрөп, бына яҙып алып, ҡалай изге эш эшләп йөрөйгөҙ, ти. Миңә ҡалһа, бына бигерәк тә халыҡ педагогикаһы. Ә халыҡ педагогикаһы бит инде ул сағылыш таба фольклорҙа. Ошо юҫыҡтан иң тәүҙә моғайын мөһимдер тип уйлайым мин. Шунан һуң йәштәргә һабаҡ биреүҙә, ғөмүмән теге үткәне булмаған халыҡтың киләсәге юҡ тиҙәр бит инде. Ә фольклор беҙҙең үткәндәр бит инде. Ул беҙҙе ата-бабаларыбыҙҙың теге мираҫы менән тоташтырып торған бер күренеш, күпер, эйе. Шуға күрә миңә ҡалһа халыҡ ижадын өйрәнеү ул бер ваҡытта ла актуальлығын юғалтмаясаҡ. Хатта менә бөгөн генә килгән доктор географических наук Беслан Лариса Николаевнаға ла кәрәк булған халыҡ ижады өлгөләре. Миңә Ғафури районы менән Ишембай районының легендалары Торатау тураһында кәрәк ине тип эҙләп киләләр. Һәм бына шундай нейҙәр күп. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Һеҙгә был ҙур һәм мөһим эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, Гөлсимә һылыу. Рәхмәт ҙур итеп. Хөрмәтле тамашасылар, филология фәндәре докторы, Өфө тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының бүлек мөдире Гөлнур Хөсәйенова менән башҡорт халыҡ ижады тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.